Hello guys, may buntag sa tanan. So karon guys, kumbati na pud sa ako ang duha ka client. So ano na namang gibuhat karon guys, nag side lateral me. So after ani mag skitters. Then ikaw man ni guys, mag high knees me. So cardio me first guys. So ikaw man mo aning among cardio guys, mag core exercises. So ang among buhaton sa core exercises, scissor up. Ang next ani guys kay mag bicycle. Ang last ani guys kay mag heel touch. Igo ni sa imong kilid sa oblique. Ano siya target ani guys. So next, Russian twist. Siya Russian twist. And after ani guys, mag deadlift me. So mag weights workout me para sa toning. So gamit kining deadlift guys para muligo na imong glute. Kini hip extension gamit ni sa imong glutes. Maigo po nimong glutes ani para patun sa imong glutes. Row, dumbbell row, kickback. Para sa tricep ug sa rhomboid sa back. Bicep curl. So igo ang imong arms ani guys, bicep. Okay, thank you for watching guys. Bye bye you.